Hi, welcome. It's an Ifa YouTube channel here. awa waineza awa zana ndabe zatakomuka kuko ndi njala awa eti sina kupeza ndichakumanda ku ndi njala awa ndi njala atakomuka ndi njala 500 mona 500 kwacha taona ni sugar uyu 500 kwacha taona ni boma ili nda tundu wanje taona ni boma ili nda tundu wanje boma ili nda tundu wanje chili batamena anatipusisa ife ife ndanyamata ubwino sukuteka kulibeko ubwino situuziwa ya afona alukushapwa cha ndife yonso alukushapwa cha ndife ndipo apa osadula china chose ipofunika mukaonese china chichose shuga we wafavande taoneni mene alili yawo taoneni awa kutero kwawa awa zana ifezo tapeza atakomuka kuchifukwa cha njala ino ni Friday bwana mwamva nkhani yokhuzana kuti kampani ya Irovo dziko muno yakweza mtengo wa sugar nkhani imene ngati nzika mwena ndiramuda ine ngati nzika kutoku ndikuona kuti dzikoli kumene tikupitako kukhangati kuti ife yotagulisidwa shuga kunoko akudula kuposa so shuga kunoko akumachoka kupita ulo maiko ena no kupita Zambia shuga kuchipa kupita Tanzania koma kunoko sindikuzoti chimechikuita ndi chani shuga sakupezeka panopa ana atulo panopa ti sakumwa zikukanika no chifukwa cha chani mmene zikuyendera sindikuzoti bomali ndikuganiza motani shuga sungagule munthu 3800 tingoti 4000 paketi ufa ukutula kuti shuga ndi ufa chimene ungasankhe munthu ndi chani ukagula ufa kuti ana adye pakhomo anthu iwenso udye pakhomo kumano shuga nomene wadulira tikulephera ulo anthu kumwa ufa so wodula china chonse pano anthu akukolola chani zokolola sizikuziwika shuga zoti akuchokera mmalayi momwe sizikutaniso nzimbe yako nkuno anthu nzimbe akulima ndipo amene akuchecha nzimbe anthu kumafaso mnzimbe momo akonkuno okufawo akonkuno okufawo samalengeza kuti afa anonda awiri kapena atatu ayi anthu amafa mkati momo cha mazimbe anthu achamapita amene mucha nzimbe ucha kukatchula kuti adye chifukwa cha njala akamawocha anthu achamafa amene mucha koma njala chifukwa cha njala pachitika motani apa boma liyenerano boma lo ndi ifeyo koma atsogoleri ino amene akutisogolera ifeyo alingalire ino kuti awawo amene tikuti pali nduna pali atsogoleri amene ife amene tinasankha amenewo ayenerano azionano kuti kodi kumene ndikuchokera kotani kuti abalanga kubwerano ngati chonje mmene mwabwerera inumu ali iwo kubwera chonje abalanga mukuona bwanji kunoko mukukhala motani iwacha ndi apite nokucha maganizo azipita kucha maganizo awo atatenga ifeyo koma iwo unangotenga noti angozikundikira noti ine poti ndili chonje mamvesa pano pane pamene nakubwera nongati mmalire uno akuona kuti pano nthawi ya kampeni chani mamvesa palibe chimene chikuchitika panopa shuga zimene ndikukuuza nine panopa ulo tatengana panopa kupita ulo pa shopu apopo shopu pompa Burundi weni Burundi obweratu mamvesa shuga packet imene akugulisa iyoposa ife iyoposa noti ola iwe sungathe kugula apapa chimene chikufunikira ndanena kuti boma lo ndi ifeyo koma atsogoleri boma lo ndi ifeyo tonse koma atsogoleri ali kusogolowo sakutithandiza palibe sungagule shuga 4000 nyumba mulibe ufa uyenera iweyo ukagule ufano pakhomo pako anadye phala anakukana lanchere akukana anazolowera shuga akukana apa pamadandaulo ndi oti atsogoleri amene tinasankha atithandize ifeyo ngati nzika za Malawi ifeso ndamene tinasankha tathokoza tisogole ziko kwambiri inenso ndathokoza matha kucheza ndithu shabu mamba mayankho shabu bwana mamba mayankho mati tambira ene ziwani madengo wala kuchola palibe lokuzana ngati dziko lino china wina aliyense mutamfunsa angasangale ndi boma ngati limene kulamula pali palibe
choyambirira ifeyo ngati fenda achinyamata ama 2000 chakuti ntchito yene ngati pali ine panopa ntchito ndimazigwiza ndekha ndimameta ndimakhoza mafoni mandakuwunikirani kuti pamalo pamene ndabwera ine kuzagwira ntchito ngati ndekha nyamata kuti ndipeze ndalama ndigwisire ntchito nimene zinthu mene zikutulira palibe ndabwera mama apano olo 5000 sinaipeza then nditi ana chituwiri then ndikagule chuga mpaka na 3000 chakuti ndiyangane ufa mawa nditeka poti 3000 chakuti sikupezeka kunchitoko sikupezekako ndi 3000 chuga ndikaitengeraku mene tangozingirana olo anyamata mwapeza osewa uli mwangu apeza osati cholinga chakufika ngati panopa hayi kuti muzaone kuti anthu amene tinavotera tinapangira ndi chifukwa chabwino kuti azalamulire ziko zaziyenda koma zimene tinasankhira olo sitikuchiziwa shuga kusowa pamene makampani ali kuti ali konkuno zinthu kumachita kutengera kunja kubweresa kuno kumazunzikaso koma kutithandiza tingomva akutithandiza Malawi emwe kuti anthu a Malawi akuthandizidwa mepepelebe chimene tikuona kuchina chifunso naterapo mafuna patachitika motani kuyang'ana chisogolo ndikuthandizidwa fa sogoleri ndi amene amaziwa zabwino nzoyipa zomwe amaziziwa mwanimva ife sitingane kuti akamakambirana ife timakhalako ayi amakhala zabwino nzoyipa zomwe amaziwa monganso msogoleri chisanzo apa mamva ena anyanyala jana makhalu pali ena kuzwa kuti apa tikupwetekeka koma apa tikulondola anthu amene amaziwa koma ife sitimaziwa timakhala kuti bati kungulizidwa basi tathokoza bwana ziko ngombe bwana mamva mfundo mayankhula ndi akulu mati bwanji nkhandi umwe yakamba masogolera anzanga nkhandi ulina kulino sugar wakwera kwambiri plus sakuna mizeni zini sizili bwino tili namwe kale 2 years ago for yani sugar wakwera kwambiri 3000 chakuti ndio uyangane budget ya sugar uyangane budget ya ofa sikugwira singamaki ngati yonse zomwera somo yeyo timakonenga bucks basi ngose una bucks wa hanzi chigumo cha hanzi basi wamwa basi mtu ateka siku pene solo sugar akusowa basi meja kugula sugar mu Mozambique tuyokera ziko lina mambo moya kunoma kampani tinawo zimba wako nkulu timalima atoka mwalimu kugula ku Mozambique koma tinawo kumaya kunoti mapanga toka zinthu sizi kuenda mwe baba achitike motani auna sogolera zikonze zinthuzo azikonze azunikire kuno bwino amene kuti no chikupangisa ndi chani nanga kuti Malawi kuti no akhale kuti Malawi kuti no azinthu azifikire mapafupi ndi chingachitike ndi chani bwana ningathelunea kwankho zimezo nakunya ina ni mamda Malawi 265 maviro airi yeah man 265 bwana akulu wadu mabasa mfundo kuti mati bwanji kodi nkhani yaiko vimesa ndi ashuga chabwino shuga do wakwera ndizoonadi tukhanga lili maiko akunja manivesa tukhanga li shuga kuchoka Jones ndi kumabwera ku Malawi ko manivesa komo shuga tikumpanga toka ife mizimbe timalima toka ifeso tagwiramo mizimbe muti manivese season yake ndinoyo ndamatifa production apapa sikuchitika pakati pa tinazimvesesa manivese pano pa production yayambike mizimbe ikuma pano pa kocha koma shuga uja mitengo yake ndili yomwechi koma mumaganizo anga ndikuona ngati chilipo chomwe chikuchitika manivesese anthu aja shuga akupanga koma chilipo chomwe chikuchitika ndakuzowa ndakulu aboma zimenezo manivesese ndezimenezo chinsisi chimene chakachiziwa koma chituka manivesese ndezimenezozo zakatuluka pamene ngazazo kuti zimakhala mutere manivesese for example boma ikwamba kulamulira manivesese akumfusa mkulu wa Irovo eni mu president wa Irovo anazayankhula kuti mukuzowa chanu shuga sitingasise kuli bwino ino mpake kampani yanu musise manivese ndikukhulupira kuti kulena ake ali kusedi akupanga kuti shuga ujazitani azisowa maganizo ayeneyo ndekuti tikupita kundikuzisankho manivese ndetiona kuti zinthu ziyamba kupezeka kapena manivese koma apapa saname tili pakakulu wa shuga muoneka achaso anakwera kalekale pano pati mamwe nthawi imene kachaso chipa kwambiri manivese pano pamugenze veta tikugula 4000 nthawi imene timagula veta 25 manivese nkhani yake shuga kutani akusowa kachaso tikupangira shuga yochokera ku Mozambique manivese ndena akufa nkhani yache akumwa zikweteko pomwe anthu amamwa kachaso mowa wachikhalidwe manivese kamba shuga uja kusowa ndi anthu aona kuti abo atizingomwa magagada aja mwina at least koma kuzeza kuja tikukufunabe
manivese denje jamukupezeka kuti anthu akufa chani nkhani yake sizoti anthu akufera kufuna koma anthu kachaso wadula kulibwero tizimwazi kweteko zomwezi kani mapirisi kandi chani chifukwa mukuona anthu ajakufa tinayi ni mavuto pakati pa mwaonaso nokha zachitika m'mapolisi ja anthu ena akafa mchabini kandi 12 nkhani yake ziti shuga wavuta facha kusowa kwa shuga chifukwa kwa kusowa kwa shuga manivesese ndeka chasoja bwanisa amawawa shuga amachokera shuga kuleko kachaso amawawa chifukwa kachasuja shuga amakapangira ndi madera aja manivese malo akani maphero atatu munthu akugula mapaketi awiri kachaso akapeza wantundu chani manivese ndi mazoka ukakwena kuti amupange adi bwino mwene cholinga yake ituluke manivese ndekamba kashuga kusowa anthu kachaso asiya kugula chifukwa kachaso watani wadula paketi zatu panopa itaunea kuti ali pa 35 paketi nde munthu amagula abero 35 times 20 ni ndalama zochuluka manivesese ndayikwanisaso panopo agule deya agule shuga ndezi kupezeka anthu aja basi abola zikweteko zabweramo ndeba zitatipulumusa manivesese ndithudi munthu wangu ndithudi zina langa ine ndi Faladi George ya ndimakhalira dera lino la Machenjere ya nkhani iyi yokhuzana ndi shugayi tikuona ngati ndithu zinthu pena pache zikulowa ndale kwa shugayi ndiona kuti shugayi akulimidwa konkuno ku Malawi kunoko minda tikuziwa ndithu kuchikwawa kudwangwa zimbona kuti kulimidwa konkuno tikupezeka kuti shuga amene akuchokera maiko akunja akumakhala kuti shuga amene uja ndiochipa chikhayo choko ife tikulima konkuno shuga wathu ndiodula ife olo iwo akunena kuti ayika pa mtengo wa 2000 kwacha kama kuti 2000 kwacha tikuona be kuti palibe imene chachitikapo yayi sanaganizira amalawi amayeneka kuti atasisabe shugayo olo mwina atabwera pa 14 or 15 tikomanso shugayo asamavutevute ngati shugayo kuchokera maiko akunja apo pasizi kuyenda bwino tikukhala kudandaula kwambiri kwa ndrama kuti tipeze kumakhala yovuta kwambiri oloyeza amene pano kuti ugule wa 200 khanga tumapempha wa 500 osakwana kena kalikonse amayeneka atiganizire bwino ndithu kunkhani ya shuga imene kuti ana akamachoka mamawa azimwa ndithu ti kapena azidya phalala la shuga osakhala mchere yayi awati kupempha kwambiri ndithu monga ife ya Malawi okhuzidwa kuti kwa anthu amene ali kusogolo kwathu amene tinakanga taasankha akhale pansi kutiganizira ife asaganizire zayo okha malinga ndi mmene akukhalira kuti mwina kwawo kozikuyenda bwino koma apange kabeti yonena kuti ifeso tizisangalala ndithu osati kusangalala kuona kuti wati atenge ndrama tipase yayi koma zinthu zimene tikufuna ngati zing'ono shuga ngati amene akhale pa mitengo yabwino ine kulankhula monga Faladi George ndikumene kwako ndithu shuwa ndithu ine ndinayiwala mawu ena ine sindili mbali ino apa pa mawu omwe ndikuyankhula si ashuga soyi koma ndikuyankhula no mauno ochokera solo kushuga kongo chifukwa ndi mwayi ino kuti ine mwabwerano ndi mwayi mandimvesa nkhani ngati iso yanthukula pakhomo akuti pathukula pakhomo amene amapasidwa ndrama kapena kumalembana so kutere chonje ndi anthu woti akachaso otani ifeyo siwovutika ifeyo timazithamangira tokha anthu ovutika alipo kuti ndrama imene ichayo akanati imene ichayo kuyitere chonje ndikusiya kushugako kuti ndrama imene ichayo sibwezi kuti thandiza shuga sakanakhala wochipa ndi ndrama zambiri ena pakana amwalira chifukwa cha ndrama imene ichayo 150 anthu amwalira nayo ndrama imene chabanja akanasiya kushuga ucha ndikuchipa ndikusiya ndrama cha ndikusiya soko chokudya anthu so kuti akhale wofewa chinthu chachikhala chofewa koma akutenga no ndrama chakukhala ngati ali kampeni kapena chani zimene zozo mundimvesa ife sitimapanga za ndale sitimapanga chani mwamvesa komano zimene amapangazo sitimadya ife ndrama zimenezo ayi komano ndrama zimene zabweza atasiya ngati kumene kampani kati kushuga kucha chifukwa shuga icha anayika iwacha sakulakwisa iwacha anayikirano ucheni yambiri kofunga iwacha ayenerano ndrama yawo so kuti apindule ndiye ndrama imene ichayo bwezi iwacha atayisiya ndi ndrama zingati 150 ndi ndrama zingati omwe akuapa sena pano patakayika maliro ife mwina anthu ngati ine amene ndikuwaziwa anthu 20 amene amwalira ndi ndrama icha izanthukula pakhomo amene ana apasaja amwalira nazo mwamva
amene amapasa osayenerera pakhomo icho chamangolembana kutere chonchi ine osati ndimadya ndalama zimenezo ndipo sindikhumbiraso ayi mwamva komano anthu no ngati andale no amatengana no ukhaukana kuti kulembana chonchi anthu kumwalira amene amwalira anthu 20 amene ndikuwaziwa ine nakakwina anthu amwalira chani anthu amene amwalira no amene mukuona anthu ena amwalira kumanena kuti kuti zipweteko chani amwalira amene acha ndalama zake zomwe zichi amwalira ndalama zake zimezo ndalama zake anasiya kuti chimanga chikhali chochipa shuga akhale ochipa bwezi tikugula chani ine mukudana ndi mtukula pakhomwe ine ndikudana ndi zimezo chazo pali nkhalamba zenizeni zimene chabwezi iwacha munamona bushiri chimanga makalandirisa yekha kumaseza yekha kumalandirisa osati zimene akwasiyira anthu uno kuti amuzi anthu acha amuzi amene acha ndi kuti akudana ngati akudana ndi ine angandilembe amulemba munthu wina amalemba no mayina mwina atatu kuzilemba munthu mmodzi mwamvesa ndiye zimene zichano zimene zilibe dongosolo bora zoyambirira zicha amayenda khoma ndi khoma mwina kumalemba kapena zina zake komano apapano zimene zilipo ndi zachinyengo ine sindikudana ndi bomali ine ndikunena kuti olembawo zikuchokerano koma ndi bomalo mwamva amene amalemba kutenga kuti kusiya nkhalamba yeniyeni yoti ikuvutika ndikuza yoti ikuvutika nkhalamba panopa ikulira ndi njala kuteko amene anapasidwa ndalama ayenawo 150 ena mabwana ena panopa ndikukuza na amwalira anthu 20 ndi ambuye mtengeni zipweteko ndalama yachuluka ndalama ichi anthu kunchosaso ndalama cha osamaliza so kuyipitirira yantukula pakhomoyo bomali liganize boma ilili sindikudana koma bomali asogoleri nanga osawa kamakhala okalamba oka anyamata zoto makhala ovutika okay ndi anyamata ovutika ine mene mukundiona ine ndikakhale ovutika ine abwere kuzandilemba chabwino nkhalamba ili ikanakhala pafupi apa tabwera ni matala mwaona awawa matala amene alili awa matalawa ndi ine zikufanana mapezedwa ine ndi awa matalawa zingafanani ine matala sana kulembera mtukula pako ayi mona ndiye nabwera watabwera ni matala ine tabwera ndazukani tabwera ni ndiye mwaone matalawa mwaona matalawa mwaona ino anakulembani sana kulembeni tu bomali la chinyengo mwamvesa boma ili ndila chinyengo ndikutengerano nyengono mwamva boma ili ndila chinyengo mwamvesa awa taoneni mena lilimo dine zingafanani ndi andilembe ineyo ine sinalembedwe koma ineyo amene awalemba ndipo ineyo bola ine alemba tiyana tating'ono usati simumapezeka pakhomo nangaka ayi simayi amayendera khoma ndi khoma koma ni sana fika pakupanga sana nanga mesa makhala muli kunse kuno ayi je ni makhala pakho bangwanga mesa makhala muli kuno akakupeza ndi bwanji ayi makati awa ineza awazana ndabe zatakomuka kuko ndi njala awa eti sina kupeza ndi chakumanda ku ndi njala awa ndi njala atakomuka ndi njala 500 mwaona 500 kwacha taona ni sugar uyu 500 kwacha taona ni boma ili ndatundu wanje taona boma ili ndatundu wanje panopendaji nyamata amene tinakonda boma ili ndatundu wanje taona ni 500 chili batamena anatipusisa ife mwatipeza ndanyamata ife ndanyamata ubwino sukuteka kulibeko ubwino situuziwa ya afona alukushapo aja ndife yonso alukushapo aja ndife ndipo apa osadula china chose ipofunika mukaonese china chose shuga we wafavande taoneni mena alili awo taoneni awa kutero kwawa awazana ifezo tabeza atakomuka kuchifukwa cha njala mwamvesa awa atakomuka chifukwa cha njala koma ndalama amene analandira ndanyamata no mwamvesa atalandira ndanyamata taona nimene alili musakumvesa chisoni ine ni Mr. Owen Friday kutoko ine ndikumva chisoni makolo angawo mwaona amene alili taoneni ino simunapita kwa adindo kadandaula bwanji kuti sana kulembera mtukula pako ni makoma bene sindikwazi olangazi olo kulikothekera afumu kulibe kuti afumu kupita akuti ne sindikuwa amene ndi achinyengo mainata basi taseka
eti tati nijojo fumu kulibe achama nikulibe amatero kuti kamatibasi talemba ndu omwe muzilimbika kuyankhula talemba ndu omwe abudu pali polisi apo simnapita ku polisi bani njira imeneyo ife tinalibe apolisi nakati timakhulupira kwa mafumu ino asogolesi mnathandiza makolo wakuti apite njira zoyenera kuti anthu athandizike bwana. Okay, kutako ngati ifeyo eti timakhala kuti ifeyo akuti panga pushapu ife timakhala kuti kotheka kuti ifeyo tikhaleno ngati azigogo ngati awa makolo athu ngati awa kuti tikhalebe kuti tili limodzi komano sizimatheka chifukwa choti kumakhala anthu enano amene amatani aphazi amaponda phazi mwamvesa amaponda phazi kutako zinthu zimalakwika acha ngati mfumu ali ndi anthu awo mmene alili ngati president pali ndi anthu awo amene amauzidwa anozopeperano chifukwa chake ulo president amauzidwa anozopepera ndi anthu amene anzungulira iye uchi mwamva chifukwa chake zimakanika chifukwa chake makolo ngati awa palibe kothekera ine ndikumwa muwa kothekera ine ndikumwa koyambira mama pakana kuzuwa kulowa uko kunyumba kudya bwinobwino chifukwa ine mathamanga awo athamanga bwanji makolo wataunene athamanga bwanji ine ndagaira ine popeza so ine akulephera bali ine ndiyote ndiye chabwino ndiye iwo bomalo akuti bomatu akutenga kwa pasano ana ngati awa iwe tabwera mona akumulembesera mwana ngati uyu mwana ngati uyu akumulembesera kumpasa ndrama 150 uyu angapange nayo chani ndrama angapange nayo chani kolembeserako kutero chonche malo moti zimenezo zino bwezi atalembeserawo awa kodi tiyisangamwe awa bwezi uyu mzukulu thuzi bwezi ali serious ndiyo kuti tiyamwa kuchokera kwawo mwambesa pachitike motani ndi makolo athu adindo achite motani kukuthandizana pachitike motani pamenepo zochitika atithandize basi kuthandiza kwache kotani poti alemba kale zichitike motani muyankhule ndi makolo pachitike motani apopo tikupempha kuti muno atithandizeko isife alembe kawiri alemba anthu ovutika eni nimakhande ndaino nimakhala banja ndi anthu ananga makhande banja ndi ananga ana ndinawo 6 ana 6 zizukulu zitatu zitatu ndi machita chani moyo wanu siku ndetsi basi mangoka mkontrakiti kumakangulira ndikabwera basi krapasi ulendo kumapanga timaganyo basi mwaomba uje mene ndirama mene likusoya maganyo ana ena akulephera sukulu kamba kuti nankabambo awo so banja athu silovutika tikulephera mwana kulira ku sukulu wachithandizo mumakhala pa malo anu kapena patenti ine ndimakhala pa malo anu nje moyo ndo umalimba bwanji moyo wanu zinthu ziti zimene mumazisowa zasiku ndi tsiku ine zosowa mtupi mwanga ndi zambiri zokuti kuziwerenga zosawerengeka chifukwa chosowa pakhomo ndi china chilichonse palibe mwana wanu wina amene amakhala kuthamanga palibe ukwanawo ngati akulephera sukulu nangazi ndaphera sukulu lawo limene kalatine ndilikoza mwana ngati akuthandiza ukapukapu akagwire ganyo yoyeta mbuzi akagwire ganyo zili zinthu zosaloledwa mama kuti mwana akupite ku sukulu ayankhule na adindo kuti akuthandizeni adindo akuthandizeni modani inetu adindo akhoza ndikhoza kupempha ine zothandiza za ine zambiri malinga zosowa zanga ine zinanga ndi Albert Moko mumakhalira kuti ine ndimakhalira apa pa ujeni pachitawa apa kumachinjiri komwe kuno machinjiri komwe ino tati mumakhala ndi ndani ineso ndimakhala ndi ana ananga atatu ana wa madani iwe sama kupira ni mkono kuthandizana ana ndajijepera ndi mava kuti sikuli na nakomoka zona zimene zona nakomoka chifukwa chake njala
Chanja. Ndi ana osama kuthandiza ndi madende achichepere masaizi anje. Ngono, masaizi aje bomwe. Mna saka oyamba saka zingati? Mwana oyamba saka zingati? Oyamba yo saka 7. Unayo 8. Unayo 10. Kwa dindo mawano opita kwa dindo mudani. Anthu achifundo amene akukugiranizanja akuthandizeni mudani. Palepo nanobe kuti akathandizapo amene angathandizire mukudati ndo ndinyone Koza libaja zina lichi? Labiswa mwana Kuti sokolomo mugwada konda ndithu tikula pakhomo adakukumbukira. babasi Atati munthu wakupasa ndrama mungachite chani? Ilekeze kuti wakupasa ndrama yandi mungapanga nayo chani? takupanga business kuti ndipe chako chakudya Ino tati kumeneko munthu wakupasa ndrama. Pamafuna kukonzekeratu anthu achifundo ndithu akuonera zimenezi. Ena ndi akhoza ne ngati pali kuti itandire ndi pasandrama ndikuti ndichepesa mwina umphawi umene kundipeza pakhomo. Fa anthu akupasa amafuna kuti ndithu aone kuti munthu itathana naye yekha anonso pano akuzilimbikira. Ilekeze akupasa ndi ndalama zinthu zipandi. Iya ndalama iyi itathana nanu. Ine imeneyo ndikoza kupanga chitukuko cha pakhomo pamodzi ndi business. Iya. Mwina pakhomo panga pazesa ngati pa Tomaso pakupango. Tathokoza tati. Mungu udalisene. Mati akusiya ndani ovutikisisa. Akusiya anthu achikulire. Anthu amene oti kwaona kuti awasangagwire ntchito oyo oti apeze ndrama oti agulire chakudya. Anthu oti ovutikisisa achikulire oti sangagwire ntchito. Kuti mwina athamange apeze chakudya akadye palibe. Koma akulembedwa ndi ana ang'ono oti sangayenene kuti iwo oti alembedwe kuti fa munthu akalembedwa ali mwana kulandira ndrama sangagwisire ntchito yolongosoka. Nde anthu mmakomomu akusiya kulemba achikulire anthu ovutika akulemba nyumba yonse ana okhaokha. Ndramazo zikalandiridwa basi ana akabwera mowa kugwirisira ntchito yopanda phindu si anthu achikulire si anthu ovutika. Muzi muno muli anthu ovutika muliso anthu achikulire okuti kwaona awawa wasangagwire ntchito yoti angagwize ndrama kugwira ntchito. Koma akusiya anthu amene ajawa akulemba ana ang'ono oti ndrama zakalandira kudongosolo palibe yoti angagwirisire ntchito. Tikuziona mmakomomu. Kusati mungomangira nsanje ya? Si nsanje koma ife tikuziona. Ine sinalembedwe. Mayankhula mbati makomomu ndiye tikuziona makomomu ndiye. Tikuziona malingana ndi mmene anthu zimene amachita olembawo. Amayenda kusankha makomo. Kuti awati ene akualemba awasiti kualemba. Nde anthu ena amasamalembedwawo ndi anthu oti ovutika amasiye ovutikisisiratu eni achikulire samalembedwa. Ana samakhala ovutika. Anaona ngasi amalemba poona kuti anawo ndi awo ndrama zija zikabwera zikhala nyumba mwawo momo. Kusiya anthu amene akuaona kuti ali ovutika amene osalembayi. Ndefe tilodandaula kuti zimene zikuchitika sizikuchitika zabwino. Apange dongosolo loyenderera kuona kuti aliyense ndrama zifikire kuti agwirisire ntchito imene akuitani munthu akuifuna. Ifo kunja kuli njala. Amalawi tilibe kothawira. Opanga dongosolo ndi president wathu kuti ifeyo atiyang'anira kutifunga tili atigwire manja. Ndiye kuti kugwira manja kwake sitikukuona apapayi. Abweresa anthu kuti atalembe anthu amene ali ovutika kuti alandire ndrama. Koma sizikuchitika zimene zozo. Amene akulembedwa ndi anthu oti china chilichonse ali nacho pakhomo pawo anthu ovutika ali asakulembedwa. Ndefe tilodandaula kuti zimene zikuchitika zosakhala bwino. Akanapeza anthu eni olemba kapena okha ziyenda mmakomokhomo ndi khomo kumalemba anthu. Wina alese ndrama zizikanamfikira. Koma panopa analandira ndrama ndi ochepa. Ambiri mwa iwo sanalandire ndrama. Nde zimene zikuchitika zisizabwino. Koma silimasankha. Wina aliyense boma lake ndi lomweli. Nangasi kulembesa kuja amatenga ziphaso ana amakhala ndi ziphaso zaunzika. Ziphaso tili nazo ana awo to alibeto amakhala ndi ziphaso. Iwo aja amapanga mizi yokuti anthu ajalembedwa amakatenga wina ujeni zichauzika cha munthu kukhala ngati akumutani munthu cha kumulemba akudziwa zoti ndrama zinza nyumba panga mumu. Mwaona pamenepo
kusiya kuwalemba anthu ena. Nde nthawi yolandira ndalama yakwana nyumba yonse aliyense akukhani ndalama m'manja. Kwaona ena si anthu otisoyenera kuti angagwisire ntchito ndalamazo hayi ndi ana ang'onoang'ono ndalama zija zikhala za nyumba mwa makolo awo atenga makolo aja. Ndefe zimenezozo tikuziona mmakomomo koma sitimafuna kuyankhula pona kuti tikayankhula angambe kutida ndi timangotani anthu achitimango ayang'ana olemba aja yetu. Thokoza noma. Zikomo kwambiri. Business yabwino business yabwino.